Karena Jadi Kembang Ate, coba nyanyi coba gimana? Nanti sering ngakak, coba dirimu lagi. Sampai kita yang Sejak Mila pergi, rumah itu tidak benar-benar berubah. Kursi masih di tempatnya, lampu masih menyala seperti biasa, jam masih berdetak dengan ritme yang sama. Tapi Valen tahu satu hal, rumah itu kehilangan isinya. Valen duduk di sofa, menatap layar ponselnya yang gelap. Tidak ada pesan, tidak ada notifikasi dari nama yang paling ingin ia lihat. Mila. Nama itu terlintas di kepalanya seperti luka yang disentuh pelan-pelan, tidak berdarah, tapi perihnya lama. Aku kira aku kuat, bisik Valen pada dirinya sendiri. Ternyata aku cuma pandai menahan. Rindu Valen tidak datang dalam bentuk tangisan besar. Ia datang dari hal-hal sepele. Dari kursi kosong di sebelahnya. Dari kebiasaan menoleh ke arah pintu saat jam tertentu. Dari refleks membuka ponsel hanya untuk mengecek pesan yang tidak pernah datang. Valen baru sadar betapa seringnya ia mengandalkan Mila. Bukan untuk hal besar, tapi untuk hal-hal kecil yang membuat hidup terasa ringan. Dan sekarang, semuanya terasa berat. Malam adalah waktu paling kejam bagi Valen. Saat semua orang tidur, pikirannya justru terjaga. Kenangan datang satu persatu, tanpa izin. Cara Mila tertawa, nada suaranya saat memanggil nama Valen. Kebiasaan Mila diam saat sedih. Valen memejamkan mata, mencoba tidur. Gagal. Ia duduk di tepi ranjang, mengusap wajahnya. "Kamu kemana, Mil?" Suaranya pecah. "Kenapa rindu segini sakitnya?" Valen mengetik pesan, menghapus, mengetik lagi, menghapus lagi. "Aku kangen." Kalimat sesederhana itu terasa terlalu berat untuk dikirim. Bukan karena ia tidak rindu, justru karena rindunya terlalu besar. "Apa gunanya bilang kangen kalau kamu memilih pergi?" gumam Valen. Ia menaruh ponsel di meja, menarik napas panjang, dan kembali kalah oleh rindu yang tidak bisa disampaikan. Valen tidak sengaja melewati tempat yang dulu sering mereka datangi. Langkahnya melambat, dadanya terasa sesak. Di sana, Mila pernah duduk sambil tertawa. Pernah mengeluh capek, pernah bersandar di bahunya tanpa berkata apa-apa. Sekarang tempat itu masih ada. Tapi Mila tidak. "Kenapa semua tetap berjalan, sementara aku berhenti di kamu?" bisik Valen. Valen mulai mengingat hal-hal yang dulu ia anggap sepele. Pesan yang dibalas singkat, telepon yang ditunda, janji yang dianggap nanti. Kini semuanya datang bersamaan, sebagai penyesalan. "Kalau waktu bisa diputar," katanya lirih, "aku akan lebih sering bilang aku butuh kamu." Air matanya jatuh, bukan deras, tapi cukup untuk membuktikan ia benar-benar kehilangan. Valen bernyanyi lagi, suaranya masih sama, nadanya masih tepat, tapi rasanya berbeda. Setiap lirik seperti memanggil satu nama. Setiap nada seperti membawa satu kenangan. Orang-orang mungkin mendengar lagu, tapi Valen mendengar Mila. "Aku nyanyi, tapi yang hilang kamu," katanya dalam hati. Sering kali Valen berbicara sendiri, seolah Mila duduk di depannya. "Aku nggak pernah niat ninggalin kamu, Mil. Aku cuma salah caranya. Aku pikir kamu ngerti, ternyata aku lupa menjelaskan." Ia terdiam lama, lalu tertawa pahit. "Lucu ya, aku baru jujur setelah kamu pergi." Waktu berlalu, hari berganti, tapi rindu tidak berkurang. Valen belajar hidup tanpanya, tapi tidak pernah benar-benar terbiasa. Karena rindu bukan soal waktu. Rindu adalah soal siapa yang tertinggal di hati.
Dan Mila tidak pernah benar-benar pergi dari sana. Malam itu, Valen menengadah. Aku nggak minta dia balik, ucapnya pelan. Aku cuma minta, jaga dia. Ia tersenyum kecil, getir. Kalau suatu hari dia bahagia tanpa aku, semoga dia nggak ingat aku sebagai luka. Itulah cinta Valen sekarang, mencintai tanpa memiliki, merindu tanpa menuntut. Valen masih rindu, dan mungkin akan selalu rindu. Tapi ia belajar satu hal. Cinta tidak selalu berakhir dengan kebersamaan. Kadang cinta berakhir menjadi rindu, yang disimpan diam-diam, tidak untuk diceritakan, tidak untuk diperjuangkan lagi, hanya untuk dikenang. Dan di sudut hati Valen, nama Mila tetap tinggal, bukan sebagai milik, tapi sebagai bagian yang tidak pernah tergantikan. Mila pergi bukan karena tidak cinta. Ia pergi karena terlalu mencintai, tapi kelelahan menunggu. Hari itu, saat langkahnya menjauh dari Valen, hatinya bergetar hebat. Ia tidak menoleh, bukan karena kuat, tapi karena takut roboh jika melihat wajah Valen sekali lagi. Aku cuma butuh kamu sadar, bisik hatinya. Bukan kehilangan aku selamanya, tapi jarak yang diciptakan ternyata jauh lebih kejam dari yang ia bayangkan. Di tempat yang baru, Mila menjalani hari-hari seperti biasa. Senyum tetap ada, tawa tetap terdengar, tapi setiap malam, saat semuanya sunyi, rindu datang tanpa permisi. Ia memeluk bantal, menatap langit-langit kamar. Kenapa aku masih nunggu kabar kamu, Valen, padahal aku yang pergi? Ia membuka ponsel, nama Valen masih tersimpan, chat terakhir masih ada, tidak dihapus, tidak dibalas, hanya disimpan, seperti hatinya. Mila merindukan hal-hal yang dulu tidak pernah ia sadari begitu penting. Nada suara Valen saat lelah, cara Valen diam saat bingung, pesan singkat yang dulu terasa biasa, sekarang semuanya terasa mahal. Aku kira yang aku tinggalkan cuma hubungan, gumam Mila. Ternyata aku ninggalin separuh diriku sendiri. Air matanya jatuh pelan. Ia cepat mengusapnya. Bukan karena tidak ingin menangis, tapi karena sudah terlalu sering. Mila menulis pesan panjang, tentang rindu, tentang kecewa, tentang cinta yang belum padam. Lalu ia menghapus semuanya, menyisakan satu kalimat, semoga kamu baik-baik saja. Pun itu tidak dikirim. Aku pergi supaya nggak berharap, katanya lirih. Tapi kenapa hatiku masih nunggu? Suatu sore, lagu Valen diputar di radio. Mila berhenti berjalan, dadanya sesak, tangannya gemetar. Ia mematikan radio terlambat. Suara itu sudah terlanjur masuk ke hatinya. Kenapa suara kamu masih jadi rumah buat aku? Bisiknya sambil menangis. Ia duduk di bangku taman, menutup wajahnya. Bukan karena ingin dilihat orang, tapi karena rindu itu akhirnya menang. Mila sering bertanya pada dirinya sendiri, kalau aku kembali, apa aku akan bahagia?